Okpokopi Jesus, okpokopi ya. Okpokopi Jesus, okpokopi ya. Hey! I fine o. Only money I no get. Okpokopi Jesus, okpokopi ya. Okpokopi Jesus, okpokopi ya. Hey! You trashy, abandoned nitwit. I thought I warned you not to ever step your foot in this house. I said I do not want to see you or anything that belongs to you in my home. What are you still doing here? I'm talking to you. I said, what are you still doing in this place? I said, I do not want to see you or anything that looks like you in my home. Didn't I? Abeg, carry your head up. Black butterfly. E be like say something dey worry you for head. You no get sense o. You no just get sense because if your mama train you well, you go know say if you enter person compound, you go first of all say, "Good afternoon, good morning, or good evening." You no even greet me. You dey talk to me anyhow because you see me for uniform. M makwa ihe m ka ama gị. M tụkwa ụra m ka atụ. You will get yourself in your papa house. Listen. Anụ mpama. I will not tolerate any form of rudeness from you. This is my husband's home. I will do whatever I deem fit and nobody can stop me. Who you? Who dash you? Who dash monkey banana? Fichewe n'eze gị. Nke tara akwụ. No, if you say you chop akwụ, you tell me say you chop akwụ. You go just dey dey talk and he marry you. The man don say marry me and you say yes. You no dey shame. Young girl like you with your big motor, you still dey rush carry yourself dey put where man dey. You wan buy man with money? No be my oga you go fit buy with money o. E get money well well. Joanne, do not dare me. You're too small to challenge me. Nobody, like I said, can chase me away from my husband's home. Not even you, a common maid. Okoko, okoko, okoko. Nke a tọkwanụ m iche. As I dey like this, I be maid o. I no be anything. If I go dey like this, dey give you pressure for your relationship. You know, in fact, ị bụ chaff. Nne ị wụ chaff, nwe ihe ị wụ. Na akori akori. Carry your see. If you no comot for here now, you go enter menopause sharp sharp. Ọkwa, nkụkwa ihe nka aka o. Ipioba menopause. Joanne, go in there, pack your belongings and get the heck out of this house. Take your trashy self out. Ndo ekwuru okwu. Who just speak now? Who speak? Make I hear. So now you understand say Austin dey. E get something wey be like house like this wey him get. You no get shame. When you no get money, oh, you run. Now you don run come. Now you don dey show yourself. Dey say make I comot for house wey you no build. You dey talk nonsense. You know wetin you be? You be ungrateful human being. Ungrateful woman. How you be? Insult me again and I will smash your head on this wall. Who dash monkey banana? You say you go do wetin? You go smash who head? Aka m ndị ihe mere. Aka nwa nji asa akpụ n'ụdị be anyị. Nkụkwa awa ofu ụla. If I slap you with this hand, try it now. You want to touch me? I go dey watch you. You go dey touch me. If you touch me, I will kill you and bury you here. And nobody go talk anything. You dey mad. You dey crazy. I call you ungrateful. E dey pain you. You know wetin you be? You be unthoughtful. No thought dey your head. You see this your head na empty coconut na you be. Empty coconut. Nwa nkwọ gbakasịa ya arụ, ị bụ onye ala. Unsinkable. What did you just call me? I see m na ofu mkpụrụ thought adịghị n'ime, thoughtful. Unthoughtful. Call me that name again. Unthoughtful. What do you want? Hey, what do you want to do? Hey, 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 hey. What do you want to do? Nonsense. What's going on here? What's all the noise for? Mgbalele, mgbalele. Joanne. Sir? What's going on here? Sir, nothing o. I dey for here. Na this woman drive motor enter inside. She say, "Wetin you dey do for here?" He call me name, insult me, speak English, speak English. Say make I go inside, carry my property, dey comot. Now I tell am say, how I go dey? Oh. I go tell am say, how I go come comot? Na you be my oga. Na you pay me. Na him o. Nothing else. And you? What are you doing here? Baby, I missed you. Didn't you miss me? I said, that's enough! Listen, I don't want to see you here or anywhere around me. Now get out! Joanne. Sir! Send her outside. Babe. Yeah, babe, Ibeko. Oshibe, what are you bearing? He don give me authority. Authority from my oga to me. Ị na ha anụ ya? Take yourself go. See why you look me like that? Ajimi. Comot for here! You no wan comot? You no wan comot? You dey talk to am say, I'm asking you question. One nonsense question. That question, know wetin? That question na for you. Your papa wey don die, your mama wey don die. In fact, your ancestorials. I don get am. What did you just say? Wetin be what you just say? I mean, they do look like that, they speak nonsense English. Eh? You know wetin you be? In fact, you be Eyi artisan. Eyi. Call me that name again. Asị m na ị bụ Eyi, Eyi artisan. Eyi. Ah! You mad? Ah! Ị bụ onye ara. Oh my goodness! Get out! I told you to the fuck out of me! Eh? If I get the fuck out of the door, you bitch! Dirty! Get out! Get out! Oh my goodness! Get out! Get the fuck! Get the fuck! Oh my goodness! You go call me again? You go call me again? If I said about you, shut up! Shut up! I'll sue your ass! What the fuck? You go, oh my goodness! Oh yeah, get out! Oh yeah, baby! Oh yeah, baby! Oh yeah, oh yeah, baby! Oh my goodness! Jesus! Oh yeah, baby! Austin. My brother. Ah, my goodness. Like, seriously, I'm very happy for you that you've been employed with a house, an official car. My brother, this is still like a dream to me. I mean, I never imagined I would be employed as an IT consulting manager of a big oil firm with a house like this. Nice. And a car attached to it. It's got no wonderful. Austin. Nkechi will still think you're searching for a job and busy roaming around the street. Hey, bro, hold it there. Hold it right there. Why would you call her name in this conversation now? Huh? Please don't mention her name unless you want to ruin my mood. I'm sorry. Oh, that's not nice. You just ruined my mood. I dey drink the way you make I drink with this. Good afternoon. Hey, let me have one. Thank you. Make I keep, make I give you. Oga, the food wey you say make I cook, e never done o. If e done, I go bring am. Yes, you can set the table. Table, one person or two people? Two. Ah, so, Austin, this your cook looks so beautiful. You see? I mean, extremely beautiful. I mean, you need to see how she walk, her waist. My goodness. Austin, don't tell me you're living with such a beautiful girl in this your house as a maid. You told me you were looking for a wife, right? Why don't you just come and marry her? But remember what you always tell me. You do not like girls who are not classy and not up to your social status. Unless you want to eat and clean mouth. Huh? Austin, not in this case. I mean, you have a classic girl as a cook in this your house. Yo, hold it there. Hold it right there. Okay, that's enough. Please, that's enough. What's your plan? Look at this playboy, yo. I don't understand. I cover my chef with the blood of the Almighty God. Austin. I know who you are. You're a very bad guy. Austin. Just stay away, please. I'm not the Tobechukwu you used to know. I've changed. I don't care. Take your change somewhere else, not here. Please. Anyways, thanks for the wine. Enjoy your wine. It tastes so good. Thank you very much. I appreciate it. Yeah, come on. As e dey sweet us, e dey pain dem. As e dey pain dem, e dey sweet us. As e dey sweet us, e dey pain dem. As e dey pain dem, e dey sweet us. As e dey sweet us, e dey pain dem. As e dey pain dem, E dey sweet o. Wetin be that thing wey dey sweet you, wey dey pain them? And who be the people wey dey pain? Wetin concern me? Anything wey dey sweet me, e no concern you. But I know say you, you don die finish. E don dey pepper you since. So collect am. My ex, why you dey waka waka up and down for here? Who be your ex? You no get work? Which kind nonsense talk be that? Why you dey waka waka up and down? Na your house be this. You think say this place na village? Wey you dey misbehave, think say na you be oga, na you be the king of Amankweke. Let me tell you, my brother, this place is not your house. If I like, I can perambulate up and down. Onwere onye ọ gbasara. Abeg, wetin happen to your time? Your clock, your watch is spoiled. You never know wetin be the time. You no know wetin dey knack. Wetin concern you concern my watch? Abi you get it? In fact, you even buy watch for me. Wetin concern you concern my clock? So your small sense no tell you say a struggling man, a man wey come city to come hustle, say hunger don suppose dey catch am by now. Your sense, your small sense no tell you. As e dey sweet us, e dey pain them. As e dey pain them, e dey sweet us. You should be shame of your, shame, shame for be your name. You should be very, very shame of yourself. Look at you. Nonsense village man. You, me. Okay, na you employ me for this house. Na me go cook, dey bring for you. You dey pay me. Anyway, Inye m ego. As my ex, you no get another work wey you suppose do, if not to just cook dey give me. So Brother. I give you 10 minutes, make you go cook, bring food give me. Brother, gate man, there is no food. In fact, food never ready. You dey hear me? When food ready, I go send that small dog, make e come call you, make you come chop. But for now, carry your nonsense self, comot for my front. Abeg, comot for here. Comot for where? I know wetin dey pain you. Because I don dump you. You know say they say the worst thing a man can do to himself na to go back to your ex. I can never go back to you. Look at you. Look at you. Never. Talking. Eh? As you do, what you do me? Sister. Sister. Who be that? Sister. Hi there. Hi. Which one be hi there? No be you again. No be you wey me and you dey say something for traffic. Na me o, my dear. Which one be hi there? You know say whenever relationship enter for matter like this, man needs to calm down, dey a bit soft. Who and who dey do relationship? Ah, na me. I wan toast you. Na me wan toast you. Some people no just get work. No be this one sef na big work o. Sister, abeg, can I have a time with you? E be like say you dey mad. I don't understand. Why be say you wan toast me? Why you wan toast me? No vex. Wetin you wan toast me now? Tell me. I don't understand. Me and you dey suffer. You dey sell. You dey hawk. I dey hawk. You say you wan toast me. Calm down. Wetin you fit do for me now? Calm down, make I go straight to the point. You know say this life e get as e be. I don dey look you since wey you dey sell pure water. You go carry 10 bags, eight bags, six bags. Before you know it, you don sell finish. You don run go house, you don carry another one. I don dey see you. I don see your hustling spirit. I know say you, you be like who go make am. Because your hustling spirit no be one person own. Okay, you dey come to me because I dey sell fast. No, no, no. I say make I come tell you say, can our relationship stand? Can we be in a relationship together? You know you as a hustling person. My mother tell me say, I no fit speak am for English. Mma m gwara m sị, onye ji rie awọ, ya rie nke gbara agba, akpọ ya ori awọ ya aza. Ị na-anụ ya? Anya nọ n'etiti mmiri. Okay, nsogbu adịghị, mana ka ị ghọta ihe m na-ekwu. I am suffering. Ataga m ahụhụ. Now, I will come and join a man that is already suffering. Don't just respect yourself. Come, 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 come. See, God don do this thing, o. God create the rich for the rich, the poor for the poor. How? Ya sokwe. Eh? Ya lekwelu yi. I can never marry a poor man. I no go suffer like this, go marry poor man. Poor man plus poor man with small hustling is equals to rich, o. You don't know. As you are poor now, me and you, if we put our life together now, put your hustling spirit from my own, we can make it. You see this nonsense wey you dey talk, na im make you never get the money. With all those things wey you dey sell for traffic, you still never get the money. Pride full your head. Come on, comot for here. It's not about pride, sister. Come on. All this nonsense wey you dey talk, sister, I like you. Na make you come here. No, no be here. Na make you come here. But you no go come. Love go come first before. You no go see this thing, you no go come here. Come, calm down now. Accept my love first before we talk about this side. This side na nature dey carry person come here o. Na nature fit carry. I go shout o. I go tell people say person wan rape me. Person no fit like you. Person no fit like you. Carry your stupid likeness dey go. I no want you. You no dey get yourself, I no dey get myself. How we wan take dey? Comot for here. When we join ourselves together, we fit get ourselves o. Na love dey do me this thing. Baby, sister, sister, oya come sell pure water give me. Come sell, come give me pure water. Whether you like it or not. Whether you like it or not. Chairman! Chairman, Abba! Abba! Bring money now, you think I know you now? You just collect pure water, you never want pay. You can bring that money. Bring am, we go change today. Give am 50 naira. Give am another one. Oya, bye bye. me, oh. Killing me, that yo. Killing me, killing me, that yo. Stop it. Stop it. Stop it. Chere, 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 chere. Wait, wait, wait. Chere, hold on. Stop it, oh. Stop it, oh. Stop it, oh. Nnem, how are you? Hey, don't touch me, I dey vex for you. Wetin happen? I dey vex for you. Wetin I do you now? You go dey go for my property. When I beg you for money, you no go give me. Which kind man you be? You dey call me love of your life. Calm down now. Ordinary 3,000 naira wey your girlfriend beg you, make I take do payment. Eh? Baby, if you see the coil, the coil is still there. They dey upgrade am. You big girls in village, they dey upgrade. Even people wey dey for city, they upgrade. Give me money, you leave me, go travel, go Mbaise. You no tell your girlfriend. Who tell you say I go Mbaise? Your mama tell me now. Eh? You even Mbaise where I go, wey be even my maternal home. No be my village be that, na my maternal home. You come dey vex. Respect for me. Why you no tell your girlfriend say you dey go Mbaise? I come your house four times. Four times I no see you. Oh, mama, ekwentị. Why didn't you call me on the phone? Phone wey battery no good. Your phone wey the battery spoil. Now you go take. Put am for the battery. Before me and you go talk anything now, you go give me that money wey you promise me say you go give me. And let make I even tell you something. That money don add discount. Eh? E don add better discount on top. Which one be don add discount? E add discount. Yes, you no go give me 3,000 again. You go add 300 naira on top. So you go give me 3,300 naira. The discount na 300. Yes o. Ha! Na wa o. Nsogbu adị, discount no go be problem, but the major thing be the, you know na. I nweghị ike ime, i nweghị ike ọzọ. Eh, no, no, I nweghị ike. You will give me, you will give me the money. You can't do this to me. You go give me. This to me. Ka nne ya nnu. Ngwongwo ejiri mara gị ka akụwasịa ya. Akụwasịa, akụwakwa nke. Akụwasịkwa nke. Eh, sorry na, sorry. Eh, ihe niile nke ịkụwa, ịkụ up and down, kụọ left, right, center. O nweghị ihe i nyere m. Eh, abeg. Somebody told me that wait, before you leave this village, wetin you dey do be say all these girls wey dey there, ndị achịkọta ekwe ọnụ epụta na-enye ha 2,000. Na-ewere ihe ọma. Which of the enemies talk that one? Before i were ihe ọma m ọzọ, nna m, ị ga-enye m ezigbo ego. Which enemy? Which of my enemies talk that one? They just dey talk this thing to make me and you get issues o. You know say who again? So you wan tell me say as you go that your wetin dem dey call am? Mbaise, you no knack for there. Shishi! Tank juru eju, full tank, ebu m ya lọ. Nsogbu adịghọ. Kpam ma one drop, 1 liter no drop. Ngwa, give me the money. Eh, eh, nne m. The money and the discount wey dey on top. Hey, the discount na go be problem o. E must dey. Hey, eh, bring am. And make I tell you, if you give me now, no, because your mama dey for house, we no go fit collect am for there. My mama dey for house, we no go collect am for her house. So if you give me the money now, we fit enter there collect am. No collect am for here. How? Ale Jowa, Jowa, Jowa nwa, Jowa nwa, Jowa nwa, Jowa nwa. Hey! You like this thing? No, no, you like this thing? Weta ego, weta ego, weta ego. It's all how much? 3,300. Hey, n'ọkwa 300. Weta, weta, weta. Ihe na-atụkwasịzi ya 300. When you give me, give me. Make I count am. The discount pass. No, plenty pass. No, no, no plenty anything. Wait, how much be that wey you know say you get? Discount man carry. Cherugodo. Two, three. Mmechekwa ihe nke m taa nwa na. Nne, jide the discount. Mwah. Were, were. Mwah. Chai! Ewo! Ebule nkụ tụfuo, tụfuo. Juwa, juwa, juwa. Make we dey go. You say na by kukum by isi aja. Who dey breathe? Onye na-eku ume? M ga-azọgide agwọ azọpịa ya azọpịa. Baby, gbucha be. Two rooms and parlor, gbucha ya. Gbuchata two rooms and parlor. Ị ga-egbuchata two rooms and parlor. Nna m. Let's go, let's go. Kizit, I don dey think. This our life, no be so we go take make am. We be feeding from hand to mouth every day. Today money go dey, tomorrow money no go dey. Ịghọtago? So I don dey think am. Every time we go carry, me I go carry pure water, you go carry drink, we go go city, sell things, come back every day. E dey very, very risk. We fit sell finish, dey come back one day. We meet robber for road, they go collect the one wey we sell. Wetin we go do? We go start again. We go dey do say we dey work. Eh? But we no dey get money. If person come sick now, sick of 10,000 or sick of 5,000, we no go get the money take solve a problem. So I don reason am say e better make we go city. Make we go city, go find work for there. If we reach there, wetin we go do be say we go try find work wey be say we go tell who dey give us the work say make e give us obugodi nwajai nwajai bacha, so that at the end of the day we go sleep for there. Before you know it, from that bacha to another good job, from good job, better job. So go make am for this life. Chai. Na so life be. Juliana. How you see am? Juliana. You see why I talk say e be like say you no get sense? Chimo, wetin come bring this insult? No, sometimes I dey wonder. You sure say you dey na no be akamu dey this your brain? I dey ask you why you dey insult me now. Because me and you dey follow go city. You go dey see people wey get car, people wey get big house, all these things. So greed don dey enter your head. No, greed don dey enter your head. The pure water wey you dey sell, you never even concentrate, sell am well. Wetin dey hungry you na to go city, go live for big house, go do this one, go find better work. Something dey worry you. You no see am? You no see say with this your character, you no fit make am for this life. You say? No be say you no fit make am, you no go ever make am for this life. When your mind, everything wey dey your mind na for this village, you no dey even think pass this village. If city no be better place, why you dey carry your drink from here, dey go city go sell? The only thing wey you sabi, if you are coming from Amankweke, ịbanye Ugwogorie, isi Ugwogorie, ịbanye Akameke, wepụtazie n'obodo. That is the only thing you know how to do. And let me tell you, abụ m ụgbọ na-aga aga. I don't go backward. So if you don't stand up well and become a man, ọkwa ịhụrụ relationship nwa, ọkụkwa ya sa. Make e yasa. Ọkụkwa ya sa. Make e yasa. Wetin dey worry you sef? No, wetin dey worry you? You now wey dey talk nonsense, ba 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 ba, you wan go city. Which experience you wan take carry go? No, which experience? You go school? Wetin you know wey you wan go take find the work? You just dey do anyhow. In fact, this relationship, e no go work. See, I don talk am, this our relationship no go fit stand. See who dey talk about go school. Na all the people, you get people wey dey sell things for main market. Eh? All those people, they go school, but they make money. Na this thing wey some people go from their house and they no get anywhere. Some they go carry bag, enter Lagos, they sleep for under bridge till they become home somebody. You dey talk too much. Na this nonsense wey you dey talk. Come on, get out from here. You see this relationship, eh? This relationship over. Get away from here. Go, sit down, sit down. See where they manage. See this idiot, see this bingo. See where they manage. See this bingo. Because I dey manage you. See, make I tell you, bingo, bingo. Make I tell you something. The only reason wey make me accept you na because I wan help your life. Hey, because I know say, I see say you no sabi anything. Hey. All the ashawo wey dey for this village, you don knack all of them finish. Hey. Useless man. Fine boys. Nothing remain for you. I manage you. Fine boys, una don see something. Come on, get out. See, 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 see who I manage. Idiot. See who I manage. If no be say I take my time, na, yeah. Hey! You for, this thing for come out. See this mugu. You see why I call you bingo? You be dog, but you no sabi knack. Eh. You no sabi. You just, if you see any woman, you go dey pursue am. But if you reach for you to knack woman, you no sabi anything. If we, na me teach you work. Na me teach you work. How you take know say I be dog if I no dey give you dog? You work. How you take know say I be dog if I no begin give you dog? You no sabi. Come up, look at this girl. If I didn't handle you well now, e can reach Koko. Look at you, look at you. See as you just Before you come to me, I was well cold. Eh? Ekuru m ọfụma. You were well cold. Yes, before you came. Something dey flat. Something that was like a board. You no go touch am again. Lee n'aka ọrụ m, legodi n'aka ọrụ, lee ngwa ọrụ, n'aka ọrụ m. Lee ihe m kụpụtara ebe a. Kapịnta, kụọ gị ka kapịnta kụkasịa ihe ndị a. Bịa na ka m were aja wee gị n'anya. Ka m wee gị aja n'anya. Ngwa wee. Wee nụnụ. Wee. You're joking me. Make I tell you say a woman fit beat a man. Hey. I go mpịakwa ofu ọkpọ n'iweta onwe na bụ unu anụ mpama. Stupid idiot. What? No, why are you pushing me? Did you just push me? See, touch me. Touch me. Nwerekwa m ihe nwakawa isi. Touch me. Let me use this thing and scatter your brain. Make you know say me and you no dey joke. Idiot. You are becoming too aggressive. Come on, get out of this place. Nonsense idiot. Come no, come now. Anụ ọhịa. Your mate na bank. Some people go to bank to see their girlfriend. Some go to hospital where they are working. Some go to school. Your own. I'm coming to road. Maybe na I hustle for pure water. Look at my low budget relationship. See who dey talk. Idiot. See, wait. You dey talk about people wey dey sell something. At least I knack primary, knack secondary. You sabi nursery? If I say make you read ABCD, you sabi? All the people wey I senior, you sabi ABCD. Na only me no go school for my house. Even 1, 2, 3. Ihe na nwa nkata Chineke bụ kpọọ ọkụ. If no be say I dey responsible now, the kind beating wey you for collect now, for me. Responsible men don't fight, idiot. Jowa, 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 my baby, Jowa, my baby. Ibonya, nwere ihe na-eme gị n'isi? Are you mad? You dey craze? Why you go touch me? Ju, come, come. You don slap me now. Wetin again? Where you wan go again? Just as you don slap me now, shebi you don happy? Na wetin dey hungry you since? Oya, no wahala. Ah, Juju, how you dey now, my baby? My baby, how you dey? Abeg no vex, na me you dey talk abi you get another person wey follow me stand here? This one wey you dey do eye like albino, dey do eye like this, like who no dey see? You still dey talk to me? You still dey insult me? You wan collect another one? You dey call me albino, thunder go fire your generation. Oya, come. Me, leave me hand. You wan kill me here? Wetin dey do you sef? Person wan. If you no wan talk to me, get out. This relationship wey I wan see back now, you come dey do anyhow. See, eh? Wetin you talk? Wetin you just talk? Wetin you open mouth dey talk? No dey do this thing. Relationship go kill you. You never vex reach. Wetin be your problem? Talk am make I dey go. Don give me two slap now. You never vex reach. See my baby, come, come, come. Oya, wait now. See my baby, see, calm down. What is going on now? Wetin dey happen for here? Don't be sarcasm. No, I'm telling you, don't be sarcasm. Ndo ekuziri oyibo. Who teach you English wey you no even sabi spoke? I know what I'm saying. See, let me tell you, sarcasm means na gị hapụ ihe niile bere n'abalị ka ọ wụrụ anwụnta. Yes, just give me 1 minute, make I take a, tell you. See, man, no tell me nonsense. No tell me anything. Make I tell you. I know I get where I dey go. I no get time. You dey say make I give you 1 minute. The only thing wey I fit give you now na 1 hour. If you talk am now, make I dey go. Okay, make I manage am, make I manage am. Manage the 1 hour, make I dey comot for here. You know say na me know you too well. Na me know you reach here. Inside here. No dey even talk about this one because you see for this side, you no sabi anything. Na me teach you work. But so you suppose dey pay demurrage to me. But I know everything wey dey here. I know the things wey you dey like. I don talk, talk am o. Na im make I go bring something wey I know say you go like well well. Hey! Wetin be that? Who dey breathe? Who dey breathe? You go see na. You know say we know as we dey be. See am. Red is dangerous and beautiful. See am. I know wetin you dey like. First. 39, e get rubber. Wait, e go good make you know say my nyash pass this thing. How e take pass? My nyash pass am. No, this one get rubber. And make I even ask you one question. Wetin make you dey buy pants for me? Because I know say you need am. So we go take am take settle our difference. See, the last time wey I check am o, me and you, we say this relationship no work again. So you go your way, me I go my way. So I no know wetin you dey talk. You no fit spoil. No, no, na me start the relationship. Na me know when e go end. My baby, I love you. So you have the right to start and end. What a buy day. Abeg, abeg, just take this thing, make you take forgive me. This one na from deep down my heart. You see the color? Na shut down. Shut down. I wan make you know something. You see this timpa wey you buy? Panty. Or panty or timpa. Na panty. I no need am. You see all those ashawo wey you dey follow, dey give 500 to knack them. Go and do what? Give them this panty. I don't need your pant. And I wan make e enter your medulla oblonga. Make e enter your medulla oblonga say this thing wey you call relationship, wey you think say me and you dey arụkwa aka n'ike na-eshie n'imi. Emegbo m. Ihe nwe dụkọ, anyị adụgbuo. Nọndọrọ onwe m. From today, ịgwakwakwa m afọ ọzọ. Ebere, ụbọchị ncharakwa m ma, nchara m na m ata. If I cut your panteri, I will chop it. Nonsense man. You open your mouth to insult me, insult my family, my generation finish. You say make we continue relationship. Wetin we dey do? Money you no get. The thing wey dem dey do, you no sabi do. The vision, you no get vision. All your vision na for this village. Holy Ghost! Kwabam! Men are going through a lot. Oh. See this life. Men are seriously going through a lot. I swear. Juwa nunemo, oh, waya hawa for city. Juwa, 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 hey, Juwa, oje kwa Juwa, Juwa mwa. Oh, kwa Juwa, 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 hey, Juwa, every time, Juwa, every day, Juwa mwa. Juwa na beg, take it easy, you no go. Juwa, take it easy, oh. Your blood is too dey hot, oh. Juwa, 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 take it easy, oh. Put up, put up, Juwa. Abeg, you will find anybody wey go help una do something. I fit work o. You no need work. No get work for me. But I fit dey sleep here for you, you no mind. I go sleep am. You go dey pay me money. She's very good woman, oh well, I'm all. If you come for peace, yo, onye kwe gị peace, yo. If you come for trouble, onye kwe gị trouble. If you come for wahala. Who dey here? Who dey here? You never chop since morning. See this work. This work wey carry me come this city. I must find am. I must get am. Madam. Madam, here na number 14 pant. Next gate. My colleague. My colleague. Hold on. Who dey ring the bell? I no dey see person for here. Come get woman for this place. My oga no go. Come in, food. You dey miss road. Look at you. Kizito. Hey. Wetin you find me come here come do? Wetin you come do for here? Hey, Joanna, pure water people don sew uniform. Na uniform wey I say wetin make you find me come to this place? Wetin you come do for here? Wetin I find you come to do here? You dey live for mansion? Wetin you dey find for mansion? No be bacha you say you dey come city come find. Wetin carry you come mansion? You no go answer me now. You no go answer me before I begin to show you pepper. Madam, you talk wetin I fit hear. See, company take me for work. Na company send me come here. So I no know why you dey shout. See, see, see my resignation letter wey dem take carry me come here. See am. Which company? I no dey work for company, I dey work for one man. So if you, person don tell you say I dey work for here. Which one be you dey work for? I am the chef. You no know wetin be chef? You be chef? Yes. Chef, hey! Chef. CHEFER. E be like say you no know. Wait, make I tell you wetin I be before you go dey insult yourself. Me and you no dey for the same level. You be hawker, and that is what you're going to be for the rest of your nonsense life. I said I am a chef. CHEFER. Chef. You know wetin chef dey do? Chef dey cook for big men. My oga wey dey for this house, na only me. Only my food him dey chop. Wait, wait, make I understand. Me and you no be the same. That one pikin wey you dey carry for full flask dey come give me for village. Now you don carry come here, wan come keep If na one pikin, you no go dey chop am. I say wetin you come here come do, you never answer me. Wait, na here you dey work? Na here you dey work true true? Hey, as I dey see you now, say na here you dey work and na here dem post me. I don dey see myself already. Who post you? Post you as what? As a never do well. Post you here for wetin? I dey see myself as a never do well. You look me from head to toe, you go see I dey for uniform. Me and you no be the same. Wetin you come here come do? Madam, make I repeat myself. As I dey see you sef, I dey see myself like who dey say e no get better for you. Because I no know how I go waka for this whole city. Dem no post me another place. Na where you dey again? Dem use you swear for me? No, dem use you swear. You no wan answer me wetin you come here come do? Na company bring me here. Wetin you do? Come do wetin? See, company post me here make I work here. Why you dey work here as wetin? We dey find work. My company go arrest you. Why you dey push me? Wetin you come here come work? I be gate man. Na me be the new gate man. Your oga post you say him dey find gate man. Na company carry me come here. Wetin dey do you? Ihere emewa nkịta. Ihere emewa nkịta. Let me tell you, anything wey you get mouth, this your mouth wey dey smell. Make I tell you, eh, you should be very, very happy. In fact, anytime wey you go church, you go thank, dey go. Na me make you come this city. How? If I no insult your useless life, you no for come here. But make I tell you something. My oga no tell me say him dey expect any person for this place. Why he go tell you? So wetin be your value? You go comot. Wetin be your value wey go make am tell you? Madam, abeg. You go dey go outside. Wait now, dem go arrest you. My company fit arrest you. You dey hear me? You dey do anyhow. You go dey go outside. If the person wey send you come, you go come inside. Because my oga no give me anyhow. Why you dey push me? Why you dey push me? Na you get house, you carry your stubbornness come sit there. Wetin dey worry you now? Yeah. See, comot for here. Wait, make I make up. Make I put call. I go put call now. Dem make come outside. Wait, make I put call. Dem make come outside. Ah, hey, you no go wait make I put call. You go put am outside. You go put am outside. Wetin dey worry this girl? Who get mind carry animal like you enter in compound? You wan spit for my mouth? Hey! My oga don tell me say idiot like you dey come. Oga, if I put call, dem say na here be 14 Okpabi, eh? If here mistakenly be 14 Okpabi, I enter here. Your own don finish. Just know say your own don finish. Make dem just confirm say here na 14 Okpabi. When dem post me, God go punish you make I enter here. Idiot! Make I put call, you think say me and you dey play? This one number no complete o. Na 8, 8, no, no, na 8, 8. As you dey do, I dey chop them, eh? You think say na to go Mbaise, useless yourself for there, come back. My brother, as you do me all the things wey you do me finish, I still carry my pot. E dey here, but your own, you don empty your. No, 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 come on, come on, come on here. See person wey I take learn how to. Oh, na you I take learn. So na me be your first. See. Na me you take learn work. Then you suppose to pay me because I teach you work. You no get. I teach you work. You no sabi anything. Style wey I no take you do. Na me teach you now. Pick you, dog you, oh. Everything, bush oh, ground, ground oh, champion, anything. Champion. You no get how. Na me you no sabi anything. Anu mpam ewu. See your taste finish now I leave you. Person wey I finish, taa gị ka ọkpụkpụ ọkụkọ mechaa ihe niile tụfuo. Uye! N'ezienu m ugwu a, ị mara na kịta ka nwaanyị tọgbara ụtọ. You think say you finish me? Now ka nwaanyị bụ test and see. Nwata bụgodi gịnị? Akụrie waterboard. M na-agba ncha na mmiri. One man cannot finish a woman, but me, I single-handedly finished you. Bịanụ ka igwu ọzọ. Bring 100 men. I will finish them. Igbo onye ala. I will finish 100 men. You know me. I'm a canon. Look at you. A woman disvirgin you. You open your mouth to the top. Useless man. You see this house, hunger will finish you. Useless man. Look at you. You finished me. You have no idea. You don't even know what. It is now that I begin to sweet. Kịta ka abụ m nwa mmiri. How? How? Nwaanyị bụ akure, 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 akure water. Oh, you have, I don't know now. You have no idea. Kịta ka, eh? Konji ga-egbu gị n'ụlọ. Konji. Ịkpọta ashawo ngwa ya ọga. Hey, Juwa. Ojekwa, Juwa. Where that Shine? Shine Momo. Shine, Shine. Shine Momo. Where is this Shine? Shine, Shine. Uh-huh. Be that. I dey hear you dey find the dog. E dey that side, that backyard side. Dey find which dog? Na you I dey find na. Na you. Why you do like this? Na me dey do. Na you dey. Because nothing dey different between you and that dog na. So na you I dey do. So wetin happen? Na your food I bring. Carry. You say wetin? Your food na. Me, I know say you like food well well, you sabi chop. Na im make plus your own o, plus the one wey oga remain, nkwagba ha ncha niile. So na me you bring this sacrifice for? I no give jollof rice. You say? Na me you bring this sacrifice for? Wetin dey call sacrifice? Hi. For village where you take come from, you don chop this kind food before? My God. Dem dey give you food, you no go chop am. Wetin be your work? No be to close gate open? If you look the food now, e be like wetin dem put poison. And your face sef be like who go wan give me poison one day. Look am, see am well. Oh, Kotoriko Mbadoga. So even if I want to poison, I go poison you. If I poison you, wetin I go gain? Even if they take you do sacrifice, na counterfeit you go produce. So wetin make me wan kill you? Abeg, take this nonsense food. You talk nonsense. Na me you keep this thing for? Na your food na. Na me you get mind. You even bring food for me. Get mind bring this nonsense. Come still get mind again, keep am for ground. If I keep am for ground, wetin happen? Joanna. Joanna jugbuo you. Joanna. Jugbuo you. Joanna. Chufuraya. You see say that time wey you dey there dey talk nonsense, I dey here dey look you. As I enter my room, you think say I no dey look you again. You just dey there dey talk. Bia, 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 say you go beat me, you go do me this one, dey shake your nyash, you dey praise yourself. You go chop, abi you no go chop? Make I comot for here. Dey make noise. Okay, no wahala. As you don get mind give me this nonsense now, e be like wetin poison dey inside. So I command you now to test am. Hmm? You have to test it. Hey, Commander in Chief, Chief Executive Officer. Ewonyere nga aka elu. Ị bụ onye ara. Thunder na-enwe nne na nna. Gbapịa mkpụrụ ihe. Ị na-akọ nonsense. I should eat what? See, I can see that your insult is becoming too much in this house. Maybe because you think say me and you do one, inyekwa m ihe ọhụrụ mgbe nwa. Now you don't have respect again. Let me tell you something. Hmm? You see this nonsense wey you just do? And this allegation wey you level me, I go tell Oga. And e fit reach you sack. No dey remember wetin me and you do. You are in my past o. You relax for my past. Na for my past, you get two rooms there. I help you, my brother, help you to show you how they dey enjoy life. You no sabi anything. Chop this food. Even as you dey on top of me, na me go dey show you, oya, go this way, go this. You no sabi. No be only on top, you no get side wey I no dey on you. That is what I'm telling you. I follow your back, follow your corner. Na only on top you dey remember. Just agree say na me teach you work. You no know anything. I teach you work, I no You no know, see, madam, that nonsense wey you dey talk, I no dey hear am. Begin chop this food now. I go begin beat you. Eh? You know say you don dey do too much. I go begin beat you. And I go beat you, oga no go even recognize your face. See, make I tell you, if you try am, if you ever beat me, I cry for you. Eh? Man ọ bụ hom. Man ọ bụ hom bụ Juliana. Okoro Igwe. Etikukwe nwoke mkpu ọgụ na ọzaghị. N'ime anụ ọ bụ hom. Try it. Chop this food now. Agbakọ. Chop this food. Oya, ara nkwa ego. Touch me now. Touch me. You don dey touch my chest since. Ma ata gị isi o. Touch hand for my heartbeat. You wan beat me? You wan beat me? You wan beat me? Come here. M ga-apịa gị 12 o. Bịa, ị ga-apịa gị 12. M ga-apịa gị 12. Nonsense. Come here. Come on, come here. Come here, sister. Touch me now. M ga-apịa gị 12 now. I will flog you 12. If you talk nonsense now, I will flog you 12. Who dey run for you? You don't tell me I'm gonna Hey, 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 hey! Hey! What's going on here? Sorry. Oga, no be this nonsense man wey no know him right from him left. He say he dey hungry. I go carry food go give am. Instead of him to collect food from me, eat, he carry allegation level me. Say I put poison. What? Dey find who to kill. Na no man no dey carry. Kizito. Sir? How dare you accuse my chef of poisoning in my house? Oh, Oga, abeg, just give me 1 minute. Just give me 1 minute. Where you dey go, go? Anu mpama. How can person go give person? Oh, Oga, this guy no be better person. Huh? Oga, see. Just look inside this food. Look am well well. Look the, Oga, see the vomit. Just see the sacrifice wey this girl, this wicked girl, carry give me. See wetin she serve me. Something wey dog sef go reject. Hey! Agwọ sọọ ọnụ. Egbe vuru ihu. You are a liar. Oga, you dey lie o. Who give you this kind food? I give you food wey I arrange well well. Na you go scatter am like this with the two meat wey dey on top. You say wetin? You scatter am make you for tell Oga say No, wait, just hold on, hold on. This thing wey you talk now, you go fit repeat am. Why I go repeat? If they say make you repeat this thing wey, this lie, this rubbish wey just come out of your mouth now, you go fit repeat am? My radio no dey talk two times. Okay. Why I go repeat am? Why you go dey lie put on top of my head? No wahala. Kizito. Sir? Don't you ever accuse my chef of poisoning in my house. Oh. Is that clear? Oh. Why would you do this to your food? Oh. Oga, this thing wey you talk now, I wan understand something. You dey believe this girl? Which kind nonsense talk be that? How you go dey question your oga? No, I wan know this thing now wey you talk now just sound like say you dey believe this girl. You wan believe am? You dey question your oga, you wan collect sack? Okay. Me, your fellow man, man wey your fellow man dey tell you something, you come dey believe woman wey dey bend down dey piss, wey dey talk nonsense. See me see trouble. Wetin concern piss concern this thing wey we dey talk for here? You no dey piss. Okay. Joanne. Kana piss. Joanne. Pa, sir, sorry. If you served him this kind of food, then you are wrong. I no serve am o. All right? This kind of food is meant for dogs and not humans. All right? I no serve am. I no go serve am. Kizito. Sir? Get to the kitchen and sort yourself out. Na man you be. Oga, please, no vex o. Na man you be. No, see, yeah, touch. Ekwensu na my man. You no fit enter my kitchen, carry food from my pot to chop. E no dey possible. That one na when I never receive presidential order. Which kind nonsense? I hold presidential order now to even carry the pot. Na you cook the food? You say? Na your pot? Okay, you say wetin? Na your pot? Okay, you go see wetin go. Oga, comot for here. Hey, see this girl, you dey try. Hey! Hey! See, see, see. The one, this one no be like when you dey play play o. I hold, e be like say you no know wetin be national order, you no know wetin be presidential order. I get order to break this door now. Open this door now. I go use my presidential order wey I collect now take break this door. You no dey hear word, abi? Abi backyard door no dey? This area dey joke. Shine Mobo. Mobo, Mobo. Even this one wey dog go reject, you no go see chop. Anumpa. Ewu. Shine. Stupid animal. I receive presidential order, you dey talk nonsense. Na make poor men, poor people children, e dey hard for them to make am. They just carry you from village where your parents dey chop abacha. Ordinary abacha, carry you come city. You come dey do anyhow. Come dey do anyhow. Thunder, thunder fire you there. Idiot. Think say me and you dey play. Oga say go inside, carry food. You come dey give your own second order. Thunder, thunder destroy you there. Idiot. Confirm. He say we dey joke for here. Because God use you punish me here. Carry me and you put for one house. Come be like say we don become mates. I go chop this rice finish, still enter there. Carry any other thing wey I see there. He say me and you dey play. Idiot. An animal without respect. Ah, ah. Wetin be this? Oh, you take milk and jeburu. Na water pot? Hey, pot of water. I don do mistake. I don do mistake. Where the pot of rice dey? Problem e no dey finish o. Make we try dey enjoy. Wahala e no dey finish o. Make we try dey enjoy. Hey! For one thing, na me were mmiri a na sa animal dị ka gị. Ije ka ahụ mi. Idiot. Ije ka ahụ mọrọtị mọrọtị na. Ije ka ata pepe soup, pepe soup. Come on, get away from here, animal. Oh yeah, you're hiding the rice. Okay, you're hiding the rice. Uwa mi. Uwa kwa mi bụ nshịrị. Uwa mi. Ọṅụ mmiri ekwensu. You dey carry pot. For city. Juwa, Juwa, Juwa. Hey, Juwa. Oje kwa Juwa. Oga, tell this girl o. Tell this girl. Na nothing I go take kill am o. Me, I will use nothing I kill you. Take nothing. Bịa nso, m ga-ama gị isi. Come close. Idiot, ekwensu. M ga-eji isi ma gbuo gị. Ajọ nwa. Ọkwa gị? Thunder. Ajọ nwa. No. Who you be sef? Who you? I will not wait to. You know, you dey cry me. Wetin you dey do? Wetin you do? You go bring something here. Make I tell you. You see, Oga go comot.